Senden geriye kalan ıssız bir odam ve yüreğimdeki asırlar. Senden geriye kalan karanlık gecelerim, uykusuz güneşi bekleyişlerim. Vefasızlık kanıma işlemiş işte. Ne kadar dönmek istesem de sana dönemiyorum. Alın yazılısın diyorum ama kaderimde bile yoksun biliyorum. Her iyi olmaya çalıştığımda daha büyük vefasızlıkla, yalnızlıkla sensiz kalıyorum. Ebedi bir çemberin içindeyim, dönüyorum durmadan. Kim kötü, kim iyi, kim kardeş, kim dost bilmeden sensiz nefes almaya çalışıyorum. Ben sensiz bir hiç olduğumu anlıyorum. Dedim ya, vefasızlık kanıma işlemiş, sensizlik bedenime işlemiş ve sensizim. Ben sensiz bu dünyada ebediyim. Son devre yolcusu.